hókumotoré tedola sáte cúkuriya, Ruhingaré toitta modot goijjé de yíanolla bóliyoré. Añárar Bangladecót asé de 33án kemot ar duniya agagura Ruhingá bái boin ókkole, añára ze Bangladecór 11wán tounor modde Indiattú faní aiyóre bicí Bangladecór bái boin ókkol toklif adde, hítaralla bóli thiañ ókkol tuler de, añára ere suke dekí zetará recon ókkol, manúcor telor botol ókkol agagura tuler. Onorá beggúnoré cúkuriya. Zetará añáráre, zetará decór mazé añáráre zaha diyé, taráre ódde taráre yadgari goródde híanolla bóliyoré. Ziyánor modde onorá zedún maicé de onorá beggúne eggúa zomuri óiyoré, onorá bidecór gún ók, 33án kemor gún ók, onorá beggún eggúa zomuri óiyoré, onorá thiañ ókkol tuile ek zomuri óiyoré hárke onorá ya goríba. Kiyólla bóli zar zaga tete goródde ói tákile yían dahá no zaibó. Yíanor modde yían hár áttot hoikkáttú horé zaga honó ekkán information no tákibo. Ziyánor modde añárar Ruhingá bái boin ókkol, añárar manúic endilla mosiyot hálot taf, babucót añárar decót thiañ beggúnor decóttu bair gorí de félaiye. Ziyán añárar Bangladecór insanoré, tará añáráre humanity deháiye, añára yó taráre zeddúr fari, héttu añára ze refugee hísafe, añárattú zeddúr takot asé, añára refugee hísafe eddúr tarár foti sát tákibolla añára mehénnot gorír, añára zeddúr manúic ókkol zimmadari boniyoré mehénnot gorór, onorá beggúnoré request, onorá beggún unity óiyoré, eggúa phone loiyoré, onorá dibolla só, onorá Allar waste zar zar gúa tete goródde ói tákile ibá dahá no zaibó. Kintu e Sidangor kintu hoikkáttú hone hoillaré fere gorí félaibo de héndilla hálot dahá zar, hétolla bidecót modot goródde hítara yó, kemor gún ó beggúne onorá beggún uggúa phone lo, uggúa phone loi uggúa zimmadar baniyoré, Bangladecór hókumot loiyoré, media press loiyoré, ar ziyán media press loiyoré ziníc gán gorón gán bicí behétor óibo bóliyoré uggúa murubbiye añáráre zanaiye, lekin añára Bangladecór hókumot loiyoré giyé de háliya rabota goijjí, yíanor babot ki gorá, yían añárar hoódde añára ze refugee tuáñra, refugee hísafe tuáñra añárar manúicoré goittó sódde yíanor ekkán bicí cúkuriya, lekin añárar decór modde enough is, añárattú ibá hoódde ki añárattú enough ói giyói, zodi añárattú lagedde ói tákile añára tuáñra ette fore hoódde ehón afatoto ehón no lagibo hoiyé. Tar babujud añárar manúic ókkol zeddúr thiañ foicá onorá beggúne tuli félaiyó, zin bidecór gúne onorá ei beggúne uggúa phone loiyoré onorá do Allar waste uggúa phone milaiyoré, milaiyoré onorá media conference goríyoré, Bangladecór hókumot loi sórasóri hotá hoiyóre, ziníc gán héçe zaiyóre gorá gofórok, ba intu garí loiyóre Ruhingá community miliyóre, zetuán garí loiyóre miliyóre illa gorón gán yían behétor óibo, lekin onorá zar zaga tete zodi ódde ói tákile ziníc gán cúndor dahá no zai, ziníc gán añára dinodi edde loi zaibo goi, hontú horé zaga honó ekkán information no tákibo. Yíanolla bóli onorá beggúnoré request gorá zadde. Añí ze uggúa reporter hísafe añárar investigation or modde zeddúr agiyé goi, añára hámica yíanor modde rabatat así. Ar añára sórasóri, añára mehénnot goríyum, añára zin Ruhingá koum ókkolor zetará añárar hálot loiyóre añára héçe, mani, inoré highlight goríbolla añára mehénnot goríyum. Añárar kemfor modde ze zeddúr fare eddúr telor botol fare, telor botol fare, soil fare, 10 thiañ fare, 5 thiañ fare, beggúne tulatuli goríyore refugee ókkole e thiañ ókkol dola goródde dahá zar. Zetará dece añáráre sahara diye, añára refugee hísafe añárattú honó eddúr takot nái, lekin añára refugee hísafe añára yó ar uggúa manúic toklif dibo añára sói no fari, étolla bóliyoré añára, añárar eén thaimor modde añárar ma baf ókkol Bormar modde bicí musibot halotor modde asé, añárar ma baf ókkol kemfor modde honó UN honó mikká sahara nái de, eén thaimor modde yó añára onorá hoddúr decót sahara diyo hísafe onorá insán toklif di añára sóijjo gorí no fariyoré añára onorár sáte sát dibolla añára aiccí de, añárar mehénnot gán ikká onorá kobul gorí.